Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ujang, Ucing, Babe, kita kedatangan tamu. Tapi tamu apaan nih? Dul, Iya, Bang. Lihat tuh di depan ada rombongan, Dul. Kira-kira rombongan apaan, Dul? Ini rombongan pengen sholat zuhur, Bang. Wah, belum masuk waktunya. Nah, jangan-jangan rombongan pada kayak di TV. Apaan? Pada pengen demo. Unjuk rasa. Lagi musim. Dia nggak bawa spanduk. Iya, tegesin aja deh, Bang. Bang, mohon maaf nih, Bang, eh. Baik. Babe, babe aye, empok-empok aye lagi ada hajatan, Bang. Iya. Abang kemarin pada pengen demo. Dengar, Bang. Sambal pedas jeruk limau. Lalabannya daun keladi. Saya kemari datang bukan mau demo. Terus? Lantaran bawa ketua umum DPP Forkabi. Wah, Yang mana, Bang? Yang mana, Bang? Banyak banget. Ini, kalau yang ini bapak polisi. Oh, Bapak TNI. Masya Allah. Takut salah alamat, numpang tanya sebelumnya. Benar, Pak. Pepaya matang merah warnanya. Habis dimakan buang kulitnya. Saya datang ame rombongan mau numpang tanya. Apa bener acara pelantikan DPD Forkabi di sini tempatnya? Ah, itu nggak salah, Bang. Iya. Emang di sini tempatnya, Bang. Boleh masuk nih, Bang? Entar dulu. Main masuk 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 aja, Ada Bang. apa lagi? Bang, kembang putih, kembang setaman, pohon salak banyak durinya. Hati babe ayahnya belum berkenan kalau belum dibawain syarat-syaratnya. Oh, ada syaratnya. Ya, Ada syaratnya, Bang. Bang, buah medek di pasar Cikini, ambil nanas tolong kupasin. Kalau buat ketua umum yang ganteng ini, abang minta tunas. Makbul. Makbul sendiri. Ogah Abang tanya. kenal belum ini ketua umumnya? Siapa namanya, Bang? Bang Haji Muhammad Irsan. Masya Allah. Ganteng nggak? Wah, cakep banget, Bang. Orang bilang makan sekuteng di Pondok Kopi. Iya. Bang Haji Ihsan ganteng kayak Bon Jovi. Adapun maksud dan tujuannya, kalau kagak karena mentari kagak bakalan kembang berseri. Kalau kagak acara pelantikan DPD Forkabi Jakarta Pusat di sini, gak bakalan Bang Haji Ihsan mau datang kemari. Jadi jelas, Bang, eh. Iya. Abang pengen ikutin acara ini. Iya. Udah ayah bilang, Bang, ada syaratnya. Terus kalau nggak bisa, Abang lihat nih di samping saya dulu nih. Apaan ini? Nah, ini saya, Bang. Lalu, lalu. Palang pintu, Bang. Palang pintu. Oh. Saya ketel loh. Eh, Bang, pepaya muda matang ditusuk, bawa gerobak alang di batu. Abang rombongan silakan masuk, tapi tidak nih, ketobrak. Eh, ingat, Bang. Sekiranya abang sanggup kerubin saya, abang rombongan semua silakan masuk. Kalau kagak Kalau bisa, kagak, mumpung masih siang, mohon maaf, pulang lagi deh, Bang. Lah, gue pulang berantakan acara Bang, ini. ah, belum tentu, Bang. Kalau aja disuruh pulang. Kecici berani-berani. Bang, kalau buat ketua umum DPP Forkabi segala syarat udah siapin. Belum. Ibarat kata kaki jadi kepala, kepala jadi kaki masih saya bela. Jangan kata palang pintu Forkabi Jakarta Pusat, palang pintu kereta api sanggup saya bikin. Bentar, bentar, sabar, sabar. Saya pegangin. Kebanyakan makan daging kambing begini, Bang. Bang, kalau ngomong jangan sebakul. Disaji belum tentu ada sepiring. Kalau entu emang betul, nih hadepin aja punya pengiring. Saya mau lihat mainannya. Kasih tahu. Tunjuk. Nih kembangannya nih, Bang. Tuh. Tuh. Woi, DPD pusat. Nggak ada lagi nih orangnya. Nah, Lu kekejek-kekejek main apaan? main silat. Jurus apaan tuh? Itu namanya jurus geser kotak amal. Perbuat disuruh main silat. Abang punya palang pintu, ketua umum bawa anak kuncinya. Mana? Lihat tuh. Wah, lihat. Lu kepucat. Banget, Bang. Bu yang main GGS nih, yang main GGS. Ganteng-ganteng soak. Nih, lo lihat deh. Udah. Panitia belum ngasih snack. Kagak, snack kagak. Eh, Bang, ular kadut di dalam kamar. Jagoannya gendut kayak celengan Semar. Ya. Waduh. Boleh masuk nih bang? Gerumuin dulu. Baik deh bang, kok ame-ame nasi goreng daun mengkudu. Pak, bu tepuk tangan biar rame jagoan kita. Jangan sampai masuk. Matiin, matiin aja. Matiin. Urusannya? Urusan panitia kita pulang. Beneran nih? Ya kita dibayar pakai duit beneran masuk main bohongan. Iya. Kamu udah dibayar. Teng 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 gulali gula beko botol arak di sulapeti. Lo centeng gula jinak kuda, kalau bergerak gue bikin mati. Ayo. Eh bang, apa? Jalan-jalan ke kampung Rawa. Siapa mau bawa pancing? Kalau ente masih sayang nyawe, mendingan pulang. Ini obat cacing. Bisa banget jatuhnya. Jatuhnya Ini kayak ibu. Ini kayak ibu kalau gitu. Bentar, Bang. Eh bang, jambu mede dimakan codot. Apa lagi? Badannya gede, kebanyakan ngedot. Wah, perlu disawer nih. Akhirnya bang, Habisin. Pelan-pelan, jadi. Awas. Kelaparan. Tahun. Bajunya merah. Tuh bang, palang pintu sudah rubuhin. Ini artinya tuh udah boleh masuk nih. Entah dulu bang. Ada apa lagi? Kalau ini sih masalah biasa bang. Lantas, Ada syarat lagi bang. jadi nambe. Nah ambe. Sebutin. Bang, Ah, kita selaku orang Betawi bang. Iya. Masalah igame nggak boleh dilupain. Masalah apa? Masalah igame. Asal abang tahu yang namanya masalah igame ini ketua umum kami jangan ditanya lagi. Wah, ibadahnya gimana? Paling mantap Sholat. berjamaah. Wah. Rumahnya depan masjid, belakang musola, sampai ke sana bikin taklim. Waduh, keluar lewat mana? Bapak Jam belum ngaji. jam 3 subuh datang yang ketua. Jam 3. Iya, Ngapain? gelar karpet. Bener banget. Bang puasa gimana puasa? Puasa gak pernah kalah. Ramadan kemarin sama saya 14 kali khatam Quran. Wow. Apa kalau Ramadan libur dia kegiatan ngapa-ngapain di masjid dari subuh sampai zuhur Tadarus. kekunci. Udah. Bang, buah atep, buah kenari, ambil tulang taruh di meja. Sekiranya emang udah mantep datang kemari, ayo minta tarikin lagu Sike. Lagu Sike. Iya. Eh deh bang, dari Cianjur ke Sukabumi pohon labu saya kebonin. Udah terlanjur jauh-jauh datang kemari, jangan kata lagu Sike, lagu dangdut saya bawain. Coba bawain deh bang. Rembulan, rembulan. Malam nggak ada sound ya. Apa adanya aja. Iya, nggak apa-apa. Assalamualaikum ya abal al-kiram. Jina jami'an, jina jami'an fi hadzal majlis walimatu pelantikan deportasi Jakarta Pusat Jalid Jalid Jalid. Lagu Sike bagaimana bang? Sedap banget tuh bang. Abang kudu tahu. Iya. Jangan narikin lagu Sike, belajar ngaji bang Haji. Bang Haji guru ngaji. Guru ngajinya. Masya Kalau saya narikin si kayak Bang Haji, nangis kita nih semua. Wah, lebih merdu. Agak ada suaranya ya. Pendiam. Pendiam. Kalem gitu ya. Baik, gue ibarat keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Saya datang ame rombongan dengan segala hormat mohon diterima ya. Nonton lenong di pasar Jumat, makan lakse duduk bersile. Karena abang datang dengan segala hormat, saya terima dengan tangan terbuka. Ikan patin dalam keranjang mau dibawa kasih berat, doain Bang Haji umurnya panjang, Amin. hidupnya berkah dunia dan akhirat. Boleh masuk ya Bang? Tapi bang, sebelum masuk, saya minta angkat tangan dulu semuanya. Dadah. Boleh masuk bang? Ini berdoa. Wah, bendahara, Wah. Saya kasbon. Iya. Bawa kasbon aja. Ini panggil. Udah cerita tentang bangunan dia sahabat karib. Masya Allah. Beliau di DPP Jawara. Jawara. Oh iya. Kita kan nggak punya salam beliau orang. Iya. Ngaji. Bang, Sehat aja. perwakilan Polres di mana? Arahin, duduknya di mana? Oh, sebelah sana. Iya, ngomong udah naik. Iya. Nanti lewatnya karena ke Solo ya Bang. Atau kita bergeser kan sebelah sini ya. Ya, sebelah sini ya. Biar nanti naiknya kita geser sebelah sini ya. Sebelah sini ya. Naiknya berdampak.